Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu. Yang pertama-tama, mari kita sama-sama kita puja kepada Allah. Sebagaimana nibak malam yang berbahagia nyoe, kita sama-sama geubri keuseumpatan keuseuhatan sehingga ka talangkah tahadiri bak teumpat nyoe guna sama-sama geutanyoe deungoe dakwah Islamiyah dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé junjungan alam. Juga saleuem kepada para sahabat, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, beserta ulama yang muktabar di muka bumi. Yang mulia kepada gurée geutanyoe bersama nyang ka troh meulangkah bak teumpat geutanyoe nibak malam nyoe. Bak geujak phon idéh meunoe gurée tanyoe ka meujagoe meuié raya gurée. Ka ié raya gurée. Nyan jiteubiet ka ié raya. Jadi gurée tanyoe meunoe ka geujak meunoe kayôh ka lheueh ié raya. Jadi kamoe ka lôn deungoe hana su di protokol meusikrek, meudoa ubek na ujeuen lé. Payah, inoe lôn meudoa, ya Allah ya Tuhanku, bèk lé neubi ujeuen. Amin. Beuhasé dakwah tanyoe malam nyoe. Amin ya rabbal alamin. Juga yang mulia kepada seluruh para rombongan undangan nyang ka troh meulangkah bak teumpat kamoe, juga yang mulia para geuchik nyang na dalam pemukiman Ceumeurueng, khusus kepada Geuchik Murung Cot sebagai ureueng chik tanyoe uroe nyoe, juga yang mulia kepada Teungku Imum nyang na dalam pemukiman Ceumeurueng, khusus Teungku Imum Murung Cot beserta Teungku Imum sekitar yang berhadir sebagai gurée geutanyoe. Juga yang mulia kepada Ketua Pemuda beserta seluruh pemuda Gampông Murung Cot nyang ka lhèe uroe nyang ka likot, ka susah payah geuh untuk geupeungui acara nibak malam nyang bahagia nyoe. Keubeutulan laju meunoe seupôt pih ujeuen nyoe, insya Allah mungkin ka digerak. Uji tuan yang berbahagia, sebagaimana selama lawét nyoe, yang pertama sekali pengaduan ureueng bak lôn masalah jalan. Nyan jalan geutanyoe na nyang rhot boh manok bak jak keudè. Jadi, woe keudè, meunyoe na neubloe boh manok, na neubloe cundui nyoe bah hati-hati that. Nyan han trok rumoh. Nyai cit di jalan. Ata nyan mandum, ureueng tuan nyang berbahagia, nyan kamoe ka lheueh sepakat. Ubena geuchik dalam mukim Cot Murung nyoe teuk akan tapeutamong jalan tersebut dalam musrenbang di kecamatan, insya Allah. Karena mungkin dari thôn nyang ka likot, hék tapeujuang jalan geutanyoe sampoe uroe nyoe gohlom na perbaikan. Sehingga meunyoe na ureueng chik lôn baca koran, mungkin Ka dua kali koran. Mungkin tahun nyoe akan trok tapeulaksana. Jadi nyan teujaweueb teuk takalon musrifah. Nyang keudua, ureueng sinoe berbahagia, peureulée lôn sampaikan bacut masalah hukum. Nyan geutanyoe ureueng sinoe berbahagia, peue saja geutanyoe beulagée indatu teukeubah. Pang ulée buet ibadat, pang ulée hareukat beutôi. Nyoe bak beungoh Senin nyang ka u likot nyoe, nyoe lôn tuan ka lheueh lôn peusijuek lueng. Nyang peurtama lueng di Bak Tapang dan lueng di Cungulie. Jadi, peukara jak utang seusuai nyang kana aturan geupeuteubiet di keucamatan Citeue nyang ka meutipék bak keudè. Nyoe bèk lalée. Nyoe bèk lalée ureueng sinoe. Dikarenakan geutanyoe meunyoe hana kong rot lam, nyoe geutanyoe ekonomi leumoh. Neurasa uroe nyoe mantong. Keubutuhan geutanyoe ureueng Cibulung ho juroh ho meutamah rayeuk. Neukalon meuleuet. Nyan lôn sadari, meuleuet geutanyoe ka lhèe goe saboh. Nyoe peue kon? Cuma uroe nyoe watèe takalon pulah bu di meunasah, han teucapai desa teutangga untuk taudang. Peue kon? Ekonomi nyang leumoh. Maka dalam hal nyan, nyan peukara blang burông, nyan hana lé seubab-seubab, jeuet contoh keudroe ju. Ka lheueh. Dan nyang peureulèe lôn sampaikan, ureueng chik lôn tuan banmandum bèk sagai beu-o ilèe phôn bak jak limong lueng. Nyoe meunyoe hana neujak limong lueng, pane lancar gob bèk umroh. Ngon padé tameuseudeukah. Ngon padé taboh bak jakeuet. Ngon breueh sireugam nyang meuseudeukah meuseujid. Ngon breueh neuduek fitrah. Neujak bak lueng. Nyoe peu kheueh uroe Sabtu atawa uroe Minggu. Nyoe nan sampai lé geuchik murông lhok. Nyoe nyang peutama nyang peureulèe lueng lé. Dari Lueng Keutapang arah keunan bak pesantren. Óh lheueh nyan neukalon Lueng Karieng nyan ka beda. Meunyoe seukira Lueng Karieng hana gleh, ubena idéh lipah keunoe bak pesantren, nyan ubena gula keudéh ujoe keuci mandum nyan. Karena bukan lôn langsung meucai u lapangan. Nyan kon harus giat bak neujak bak lueng untuk na seureuntak blang. Meunyoe blang hana seureuntak, nyoe hék mantong. Ladôm ka tabu bujèe, ladôm teungoh peubicara. Ladôm cit lalée keudroe timang kupi bak keudè. Nyoe kon nyoe. Ureueng chik lôn teupeue, meunyoe leumoh blang tanyoe leumoh. Maka blang untuk tanyoe segera lôn sijuek lueng, nak lancar laju tajak blang bèk lé lalée. Ureueng chik lôn tuan nyang berbahagia, dan sebagai peusan lôn, nyoe peu kheueh uroe Sabtu atawa uroe Minggu, nyoe na pengumuman jak bak lueng nyoe neujak. Bah jatok beuraya jak limong peugli lé. Dan segera na muto óh watèe jak trok, nyoe ié ka na lam blang. Dan apabila ditrok pun bèk ditinggai-tinggai, karena bukon meupalau. Nyan cukup paramé ka lam nyan. Nyang siluan masalah blang nyoe harôh neupajoh leubeh-leubeh. Nyan rata gampông ka lheueh lôn beuntuk keujeuet. Mulai Cat Cantik sampai Blang Tumoh-tumoh. Harôh geuawasi blang lé tujuan nyang na lam gampông. Nyoe ureueng chik lôn teupeue. Blang geutanyoe kali nyoe insya Allah jeuet meuuwa. Tetapi di Kabupaten Idi, lapan boh kecamatan nyoe hana muboh. Yang pertama, Keumala. Itu sebahagian Mutiara Barat sampai trok keudeh Hikmat Ayu. Nyang na cok manfaat ié lueng proyek Keumala. Maka deungon kalon, ya beureukan, ureueng tanyoe inoe ka intu bunoe. Tanyoe, inoe ka intu ureueng bunoe. Seupôt dua, nyan rukok kuyah sigam inan kana, bu guréng kana. Tanyoe. Tapi untuk tanyoe ho neumeuyak karena gob hana jadi mumoe. Nyoe ingat. Maya beureukan kau di Malem mungkin péng niat leupah sila. Tanyoe hana baca. Karena pakon? Han dimumoe dikarenakan proyek Keumala sedang diperbaiki. Dan padub uroe nyang ka jipeu. Nyang meupat ngon reukanan awak peugöt nyan dipeugöt dalam keumukiman geutanyoe, mulai dari Cantik hingga teumbus u Lam Ujong. Nyan lueng inan cot. Cuma dikarenakan geutanyoe hana meusabab ngon lueng nyan. Bèk lalé bak ya Allah. Meunyoe ureueng laén, keucamatan nyang laén meusabab ngon lueng proyek Keumala. Nyoe geutanyoe nyang hana meusabab, nyoe bèk lalé droeneuh situ. Nyan mulai uroe Sabtu, lagèe nyan tamong moto, lagèe nyan sama-sama nyang ureueng sidroe nyang inong neubantu. Kamoe agam dan nyang tak teuateueng pian dipeugöt nyang mudah nyoe blang meudaleh. Nyan sibagai himbauan lôn, bèk sampai deuh meunoe. Salah geuchik, salah pulan, salah pulen hana. Lôn langsung lôn terjun droe lapangan. Malai dah kamoe teunoe. Karena pakon? Meuawa-awa ureueng majak blang ladôm tanoh darat teungoh peupula padé ka peupula jago. Padé dan jago, jago meuniko. Ayo, nyoe jeuet. Bersama-sama tameujaga-jaga bahwa blang nyoe na kheueh dasar ekonomi geutanyoe untuk tatunjang kehidupan geutanyoe. Nyan sebagai amanah beutôi. Ka. Nyang keudua, masalah blang ie. Nyoe bagi ureueng silum nyang na mu'oh blang ie. Nyoe di kamoe ka lheueh na rapat padub uroe nyang likot di bak Masjid Kota Syuhada, nyang bahwa nyoe apabila neumu'oh nyang na cok ie lueng adan, nyoe payah neuseutur padé hak lueng. Nyan keuh akan apai teungkoh, na ureueng nyang kaban nyan leubu. Na ureueng nyang kaban padé hak lueng teuh leubu. Dikarenakan meureuka na nama tau, ka mawa-wa lheueh ka. Nyoe lôn teuntèe beutôi. Dikarenakan na ureueng jaga abah lueng, saat raya ie beuneuteupeu beuh. Ubena kayèe jih keunan disumpai lam kuburan. Nyan lôn, abah lôn. Lagèe nyan bak kayèe bacut disumpai keunan lam nyan lôn. Kupeuduek ureueng, lhèe droe ureueng puléh-puléh nyan. Meunyoe hana meunan, hai, tahôi ureueng meunata, butuh mimin hai jak keurayong. Nyang beutôi di dalam trok. Kayèe bai glé keunan sumpai dum. Nyan lhèe droe payah habéh ureueng peugah nyan. Lagèe nyan raya, raya nyan ya peugah. Lagèe nyan raya, lagèe nyan raya. Maka deungon nyan nyang bunoe dan dia. Nyoe ka lheueh na saboh keusepakatan di Masjid Syuhada Kota Ujong. Nyoe hak lueng wajéb neuseutur bak ureueng nyang akan geuutus lé geuchik. Nyan saboh keuwajéban. Nyang keuseulangkui, nyoe lôn tuan sibagai meumimpin. Lôn peusan brat that bak ureueng chik lôn. Nyang bahwa apabila ka musém padé, nyoe binatang beugöt that neujaga. Nyang soe-soe nyang na peulara binatang nyoe beugöt that. Karena meunoe, bèk sampai ureueng tuha lam gampông gadoh jak taksi-taksi padé dara. Mandua limong, mandua puluh, mandua kaméng. Nyoe beusama-sama neujaga keuteurtiban gampông nyoe. Meunyoe hana lagèe nyan, nyoe uroe seupôt paké rumoh droe. Uroe seupôt dawa rumoh droe. Pakon? Hana meurasa tanggong jaweueb. Iji peulara kaméng nyan hareuga timbunan. Peulara kudu hareuga. Peulara leumo hareuga. Peulara padé nyoe hareuga. Sama-sama tam hareuga. Teutapi ureueng sidom bèk geukhém padé geutanyoe. Nyan padé, óh watèe lheueh neupeula lé droeneuh nam krek, óh watèe lheueh koh, bak neupeula nyan inan lheueh koh. Óh lheueh neutarek keuleumô. Óh watèe lheueh neupeula, bak neupeula inan lheueh koh neutarek keuleumô. Padahai leumo neupeuleueh inoe ureueng keu jadi kacau. Hana ureueng. Hana ureueng. Maka sidroe tuan berbahagia, padé nyang hana jok jak taho tapaku. Leumo nyang ureueng jak ranoe, kan ka bangai. Hai padé, óh watèe lheueh neupeula neupageue, na ijak taho padé. Leumo lheueh neupeuleueh lawa gob ijak bak padé. Apa nan kon? Maka itu salah kaprah. Uroe nyoe keuteurtiban nyan mandum na bak geutanyoe. Meunyoe sama-sama tameujaga-jaga, nyan geutanyoe udép hana peunoh dawa-dawi lom. Bèk uroe pun ada dawa. Ada dawa. Nyan ada. Nyan that menunjukkan tentang keuteurtiban nyan. Sidroe tuan berbahagia. Nyoe sama-sama lé nyoe. Tabeudôh, tabangun. Yang pertama masalah agama dan kedua masalah harta ekonomi. Selalu lôn peusan bak teumpat na nyang dakwah lé nyoe. Geutanyoe hana lalé. Peue nyang mungken tapeubuet, tapeubuet laju deungon nafakah nyang peubuet. Bèk lé gadoh. Abéh seurabi tabaca doa. Abéh doa dalam até kacau doa. Mungken meunyoe neukalon lôn, ikheun lé ureueng nyang kheun, ho nijak lôn teupeu. Padahai bak tapike keubutuhan geutanyoe ureueng sidom, nyan haba hana teupeugah ngon ureueng. Pakon? Keubutuhan geutanyoe maken sidroe maken rayeuk. Maka nyan hana lalé. Nyang that peusan itu uroe nyoe masalah ulang. Nyan nyoe mandum ureueng ka meukarat, nyoe. Ka meukarat. Cuma meunyoe ka meukarat tersebut neupeulalé lom droe bak jak ulang, nyoe keuh leubeh neuhai lom. Bèk teulalu di tanyoe, mungken tapreh BLT. Ayo. Tapi mungken BLT peu kheueh abéh thôn 2001 itu, ada kala sambung lom, nyoe uroe nyoe hana beusi di dulu. Meunan cit lé geutanyoe. Tapreh riba, tapreh seumbako. Nyan kon bèk tapreh, tapi tanyoe buet droe teuntang buet droe. Nyang akan bukti teutu. Jadi, bersama berbahagia, mari sama-sama tanyoe tabina droe teuh tentang masalah perekonomian beserta masalah agama. Tanyoe masing-masing. Sidroe tuan kaum muslimin, warga Gampông Blueng Cot beserta sekitar sidang penyelenggaraan berbahagia. Nyoe padum hal nyang lôn sampaikan. Nyoe beujeuet sidroe tuan berbahagia keu peudoman tanyoe keue. Bèk sampai dalam lam-lam kamoe paké, bèk lam-lam nyang dawa. Bèk sagai lam-lam nyang paké, Bèk meudawa dan bèk meuupat. Neujak mita raseuki, jak mita raseuki. Bèk ata idang tuwoe u gampông. Ata lam gampông tamong lam rumoh. Ata lam rumoh ba u gampông. Ata i gampông ba u blang. Dudoe jih putih. Beuh. Pakon? Meunyoe teulalu dalam blang, teulalu neumupat, nyoe raseuki jeuet. Nyoe lôn peusan that. Maka dengan nyan siluweue berbahagia, mari geutanyoe sama-sama bak nyang kureueng tatamah. Bèk sampai jeuet keu dawa bak teumeulang. Karena pakon nyan merupakan kesempatan dan rezeki. Di sini tuan kaum muslimin yang berbahagia, Allah mantong sebagai kata-kata sambutan daripada tuan, leubeh kureueng tuan lakèe meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.